Kei te whakariterite ngā mātua me ngā whānau o Ōtautahi ki te ātete i te rākau a te a te rautaki a te kāwanatanga mō ngā kura o te rohe. Nō tērā wiki i puta mai ai tēnei rautaki nei a te kāwanatanga, ā, ko te kura kaupapa o te whānau tahi me te kura whakapūmau i te reo tūturu ki Waitaha. Ētahi ka kōmitimitihia, arā, ka kura kotahi i raro i tēnei rautaki. Kua tahuri ngā kura nei ki te tuku tono ki te Rōpū Whakamana i te Tiriti, ā, hei te rā pare, hīkoi ātete ai ngā whānau i ngā huarahi o te rohe. Nā, kei Te Whanganui-ā-Tara te Minita i ngā take mātauranga, a Hēkia Parata, e tū takarerewā mai ana. Tēnā rā koe, Hēkia. Kia ora tēnā koe. Hei tā Huata Martindale, Tumu Whakahaere i Te Kura Kaupapa o Te Whānau Tahi, kei te tino pukuriri, kei te tino tūmeke rātou i ēnei whakatau ā koutou, i tēnei rautaki ā koutou. He aha tāu ki a ia me tōna kura? Āe, i rongo au tērā riri, tērā āwangawanga, engari ko tāku ki a ia me, me te whānau o ngā kura, ā, tatari, Kei roto i ngā kōrero, ngā kōrero e pā ana ki tēnei kaupapa, me te wā hei kōrero i waenganui i te Tari Mātauranga me tō rātou kura, kia kite ai tātou he aha i kōrero pērā ai te tari ki a rātou. Hekia, i kōrero mai hoki te kura whakapūmau i te reo tūturu ki Waitaha ki a mātou o Te Karere mō tō rātou riri me tō rātou ohorere. Tēnā kia whakarongo ake tāua ki wā rātou kōrero. Kore mātou i te mōhio, paku mōhio tēnei te āhua nei. Tēnei te āhua ka, kia hono i ngā kura e rua, kura kaupapa Māori nei. Nē? Kore i kōrero ia ki a wai. Aue te mamae ka whakaaro hekia he mea pai, he mea oranga tēnei mō Tautahi nei. Ana, Hekia, he aha tō whakautu ki tērā? Um, 18 ngā kura ka kōrero mātou i tērā wiki me whakakotahi rātou, ā, kua whakatakoto e mātou ā, te wā hei kōrero, ngā wiki me ngā marama kei mua i a tātou, ā, ko te tikanga me kōrero tātou. Nō reira, he whakaaro noiho tēnei rautaki i tēnei wā nei, kāre ōna ringaringa, kāre ōna waewae, āe rānei ka taea te whakarerekē, ka taea rānei te whakakore, i runga anō hoki i te kaha tohe mai a ēnei kura? Ā, he nui ngā mahi ka, ka purua ki roto i tēnei kaupapa. Kāre i, i whakaaro mātou, oh, me pēnei, me pērā. Engari, mō tētahi tata ki te rua tau, mātou e whiriwhiri kōrero ana me ngā kura katoa o, ā, o Tautahi, o Waitaha. Ā, koinei te wāhanga tuatoru o ērā kōrero ā-hāpori. Ā, ā, mehemea kei te tumeke, ā, ka, ka kite au tērā. Hoi anō ko tāku ki a rātou, ā, me kōrero tātou. Kua whaka, whakatakoto kē mātou ā, te tāima mō te kōrero. Me kōrero tātou. Mm. Tētahi mea, Hēkia, kei te pouri ēnei kura e rua nei, nā te mea anei te whakaaro kia kura kotahi rāua, i te wā e whakatūria ana e koutou he kura hourua hou ki roto i te rohe o Ōtautahi. He aha tāu ki tēnā? Kāre anō kia uru ki roto i te Whare Pāremata te ture hei whakamana i ngā kura haurua. Nā reira, kāre, kāre anō i whakatau ko tēhea o ngā kura ki whea, ki tēhea moka o Aotearoa nei. Nā reira, kāre tērā kōrero e paku tata ki ēnei kōrero e pā ana ki a rātou. Kia ora rawa atu koe, Hēkia, ngā mihi nui ki a koe mō tō whakawātea mai i a koe. Kia ora. Hēkia.